Hola. que trae una cámara 360. ¿Es para uso personal? Sí. ¿Sí? Es que no podemos hacer ninguna publicación. Bueno, todo tiene que estar por jefatura de gobierno, es como todo un rollo, ¿no? No, esto es comando de ciclista. Pues pasé por acá. Ya. Ok, perfecto. Oye, ¿por dónde está la salida? Es saliendo atrás de este muro, sigue esta circulación, va a encontrar un muro y por ahí es la salida. Ah, ok. ¿Sale? Gracias. ¿Han visto la película de la era de hielo, verdad? Que ya sacaron. Ah, pues en esa película tenemos a tres protagonistas. ¿Cómo se llaman? Manny, Diego y bueno, de todos el más grande es Manny, ¿verdad? Luego le sigue Diego y al final tenemos a Sid. Pues ¿qué creen? Que en la película también lo pusieron porque sí, más o menos debió de haber tenido estas dimensiones. Esta no es la especie en la que se basa el carácter aquí. Era una más pequeñita, más o menos a la altura de su hombro, pero no estaba de ese tamaño, ¿verdad? Yo creo que no estaba de ese tamaño porque no hubiera estado tan divertido que el mamut que estuviera de su mismo tamaño le hiciera bullying a algo tan grande.